na. Apakah keuh peugah tamong bibit? Nyan droe pike nyan. Kamoe langsung bekerja. Tanggai 15 nyoe, nyoe tatamong bibit nyoe. Mau tidak mau, kulam nyoe harus jadi saboh nyoe. Hana le 2000 lé. Pak takawi, takawi ndeuk lah. Pak takawi, takawi. Ha, nyan tahap phon. 2000, ha, mesti 2000. Nyan tahap phon nyan 2000 kulam saboh nyan lé beuleuh. Toh target nyoe. Ha, mungkin nyoe target nyoe limong boh, Pak. 50 juta na pai. Ha, mungkin target nyan mandum babé. Bertahap. Ha, ban tahap phon lé meuteue kan lagèe lôn peugah. Kamoe nyoe tahap phon lagèe ureueng nyoe meuteue, ha, meunan takeureuja ju kulam teuh lé kulam nyoe. Bentukkan ni satu dulu, beuleuh. Kan nyan tu tanggai 21. Tanggai 21, ka tahap pematangan dah nyoe. Ha. Tahap pematangan berarti nyoe. Eungkôt kali tadi, umpeuen gohlom na. Ka tapike umpeuen, ka tapike jaréng tapeugöt lé meudua boh lé beulaga. Kali nyan tanggai 30, ready mandum. Nyoe kali. Dah. Nyan laén tanggai tajalani di bacut. Kana buet. Ha, kana buet, tajalani baju bacut. Berarti eungkôt kana peurayeuk nyoe lé. Baju bacut tajalani, baju putra tajalani tu. Ha, dan peugah tutu. Nyan nam raja, nyan tameh tutu, nyan nam krek beuka meugleueng. Ureueng nyoe nam krek beuka meugleueng, beukali tapék. Nam tu. Pati singoh, nyan na watèe tajak lom nam tu. Peutrok keunoe, target nyoe peutrok keunoe, tagleueng laju. Jadi, pala tukang kena. Ah, pala tukang kena. Di kamoe tukang gleueng-gleueng mantong. Oh, koh nyoe bacut peuet, tak peuet. Jadi na target. Ah, nyoe jinoe peue keunan teuh? Jadi meunyoe bak lôn kan, meunyoe bak lôn nyoe teungoh tapeugöt ilèe, hanya dari bidang lôn ilèe.